Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, hnub no ces kuv kuj muaj ib tug, coj ib tug no los ua kuv tus poj niam lawm na yom. Qhov video no kuv kuj muab xa rau uas tij laug Txhiaj Lwj Lauj nyob rau sab Fab Kis teb hais lawm tab sis kuv coj los tso rau cov tsis tau pom tau saib na. Hnub no wb tuaj noj fawm kuv no, kuv no ces yog kuv tus niam tsev ntawd na. Qhia rau nej paub, hnub no ces wb tuaj noj fawm nws txaj muag thiab ces seb nws hais puas tau peb lo lus rau nej sawv daws. Hais seb hais peb lo lus seb. Kuv ces yeej txhawm qab txhua lub sij hawm xwb. Hais koj yog hais cas? Koj puas hlub kuv tiag mas? Koj hlub, koj hlub kuv. Koj puas hlub kuv cov me nyuam na? Qhov koj kam yuav kuv no ntshe twb yog koj hlub hlub kuv cov me nyuam koj pom ntawd koj thiaj los yuav kuv pob. Yog yuav koj los hlub koj, hlub koj cov me nyuam. Hlub kuv thiab hlub kuv cov me nyuam thiab. Ub, zoo siab dhau. Yog hlub kuv no ces hnia kuv ib pas. Ub, hlub tiag tiag li yom. Kuv tus hluas nkauj no mas, tsis yog kuv tus hluas nkauj yom, hais yuam kev. Kuv tus poj niam no, kuv tus poj niam no mas hlub kuv tiag tiag li. Nws ua ib qho tsis yog nws tias thov txim na. Es pas tas kuv hais ntawd rau koj ntshe koj tu siab rau kuv, nws txawj txawj thov txim nws yuav. Kuv coj wb tuaj noj fawm thiab noj qhaub piaj saum no na, nws noj qhaub piaj kuv noj fawm. Qhov no nws tsis tau teej nab tsi li os. Nab xov xov na, yog. Qhov no koj muab xa, tau teej nab rau nej saib. Tau teej nab rau nej saib na. Yog hnub tom ntej no mas yuav tshuaj los tha, los tha mas kom zoo nkauj rau nej saib na. Nej ntsia kuv zoo nkauj, kuv ntsia ces zoo nkauj heev rau kuv li. Thiab nws hais tias nws hlub kuv thiab tseem hlub kuv cov me nyuam thiab no ces kuv haj yam zoo siab thiab yom. Hais kom nrov zoo mas. Nws yog hlub kuv ib leeg xwb no puas yog? Hlub koj ib leeg, tsis hlub leej twg. Hlub kuv ib leeg nkaus xwb los? Tsis hlub leej twg li na? Tsis hlub, hlub koj ib leeg, yuav koj ib leeg. Txhob siab phem rau kuv. Tsis muaj neeg siab phem. Kuv mas kuv hlub hlub poj niam mas kuv tsis xav kom nws siab phem rau kuv. Txhob siab phem rau kuv na. Tsis siab phem rau koj li. Kuv ces kuv sab tes tuav ces nyob ze ze ntawm kuv tus poj niam no ces kuv tshee tshee ces koob ces co li co. Yog. Koj puas hlub kuv tiag? Zoo siab dhau yog. Nrog mib noj mov yom. Kuv ob tug ntxhais mas zoo siab tshaj plaws na yom, hnub no nkawd kuj muaj niam thiab ces nkawd zoo siab os. Nkawd zoo siab ces nkawd kuj los nrog nkawd niam noj mov yam ua qab tshaj plaws na yom. Nkawd niam los kuj zoo siab kawg nkaus thiab os.